A'hneiv oc, a'hneiv zorqv yie mbuo camv dauh mienh muoz ih ndorm mbuo duqv mangc gaax maaih 15 norm oc, 15 norm điện thoại yiem naaiv. Mbuo aengx a'hneiv caux jienv yie juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, juangc jienv zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz ih ndorm mbuo aengx juangc jienv muangx douc Ging-Sou oc. Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv ih ndorm yie oix dorh mbuo aengx yiem naaiv hoqc taux yietc yiemc Ging-Sou gorngv mbuo borqv jienv wuov Matv^taai Sou daaih. Nyei hnoi muonz mbuo duqv hoqc taux maaih naaiv da'juov zaang, da'juov zaang nyei da'yietv yiemc mingh taux wuov da'betv yiemc, gorngv taux nduov wuov Ziouv Yesu zorc longx butv baengc-mbai nyei mienh, butv baengc-mbai nyei mienh nyei baengc aqv. Ih ndorm naaiv yie oix dorh mbuo hoqc taux Ziouv Yesu heuc Matv^taai daaih zoux ninh nyei sai-gorx. Naaiv buatc yietc norm dorngx longc jienv taux mbuox mbuo, mbuox taux mbuo gorngv, naaiv Matv^taai zoux haaix nyungc daaih nduov wuov Ziouv Yesu heuc Matv^taai. Naaiv se yie oix porv mengh taux gorngv naaiv jauv mienh naaiv ninh mbuo maaih mv deix mienh naaiv, mv dauh Matv^taai naaiv ninh hnangv haaix nor oc. Ninh hnangv nor deix, ninh nyei maengc hnangv haaix nor deix, Ziouv Yesu heuc ninh daaih zoux sai-gorx naaiv ninh hnangv haaix nor heuc daaih. Heuc daaih naaiv ninh weic haaix diuc hnangv haaix nor deix mbuo mangc gaax ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor njaaux njaaux mbuo oc. Mbuo daaih hoqc taux yiem naaiv douc Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih caux jienv yie koi yiem naaiv Matv^taai Sou oc. Koi yiem naaiv Matv^taai Sou daaih, maaih tengx yie guon jienv gaengh, bieqc camv. Matv^taai Sou, o, sou pin sou yiem 1414 wuov pin oc. 1414 wuov pin. Matv^taai da'juov zaang, Matv^taai da'juov zaang oc. Da'juov zaang. Da'juov yiemc mingh. Hnoi mbuo hoqc yiem da'yietv yiemc mingh taux wuov da'betv yiemc aqv. Mv baac maaih deix mbuo maaih deix mienh muoz yiem naaiv oc, maaih deix yiem naaiv muangx. Liuz nor yie mbuo duqv hoqc taux naaic nor, yie mbuo nyei ziangh hoc naaic yie mbuo daaih mv dauh nqaang wuov borqv jienv mingh hnangv. Borqv jienv mingh nor bun ninh ziangx naaiv Matv^taai Sou oc, hoqc ziangx naaiv Matv^taai Sou mingh. Naaiv yiem yietc sou pin yiem 1414, Janx nyei waac gorngv 1414 wuov oc. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv caux yie doqc yiem naaiv da'juov yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo caux jienv yie doqc liuz mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo caux jienv lomh nzoih muangx oc, muangx yie doqc oc. Da'juov yiemc ninh gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Gan jienv jauv mingh gau, buatc dauh siou nzou zinh nyei mienh, mbuox heuc Matv^taai, zueiz jienv wuov siou nzou nyei zaamc. Yesu mbuox Matv^taai, Daaih gan yie oc. Matv^taai ziouc jiez sin gan jienv Yesu mingh aqv. 10 wuov yiemc, Yesu yiem Matv^taai nyei biauv nyanc hnaangx. Mienh yaac daaih caux Yesu, caux ninh nyei sai-gorx mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. 11, maaih deix Faa^li^si Mienh buatc ziouc naaic sai-gorx, Meih mbuo nyei sai-diex weic haaix diuc caux siou nzou zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh nyanc hnaangx? 12, Yesu haiz ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh hnangv. O, yiem wuov Matv^taai Sou da'juov zaang da'juov yiemc, sou pin yiem 1414 wuov pin oc. Ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai. Kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. 13. Meih mbuo mingh hoqc naaiv joux waac, naaiv joux Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz maah! Ging-Sou gorngv, Yie oix mienh maaih hnyouv korv-lienh mienh, maiv zeiz oix mienh dorh saeng-kuv daaih ziec yie. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv, yie mbuo za'gengh ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih njiec taux naaiv baamh gen daaih zoux ziex nyungc bun yie mbuo duqv baamh mienh duqv puix duqv yie mbuo baamh mienh sienx meih, puix duqv yie mbuo baamh mienh hiuv duqv meih za'gengh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo hoqc taux meih nyei jauv-louc, meih njiec taux naaiv baamh gen daaih zoux nyei gong, bun yie mbuo buatc taux za'gengh maaih ziex nyungc yie mbuo gengh buatc mbuoqc horngh haic. Maaih ziex nyungc yaac tengx yie mbuo haih hiuv duqv gorngv zien-zien nyei za'gengh meih nuqv bun yie mbuo buatc maaih Ziouv Tin-Hungh, dongh maanc muotc nyei Ziouv. Wuov dauh Ziouv bun yie mbuo buatc taux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc taux meih nyei jauv-louc, hoqc taux meih zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen, dongh wuov meih njiec taux baamh gen daaih, meih dorh jienv naaiv deix yietc zungv meih nyei, meih heuc zoux meih nyei sai-gorx, weic meih gan meih, muangx meih njaaux nyei mienh. Liuz nqa'haav aengx borqv jienv meih nyei gong zoux jienv mingh wuov deix mienh naaiv. Ziouv aac, yie mbuo oix hoqc taux, hoqc hiuv taux ih ndorm meih heuc wuov dauh Matv^taai daaih weic zoux meih nyei gong, weic fu-sux meih naaiv hnangv haaix nor. Liuz yie mbuo oix dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc gaax hnangv haaix nor deix weic bun yie mbuo hiuv duqv naaiv douc Ging-Sou. Ziouv aac, tov Ziouv ganh Singx Lingh dorh jienv yie gorngv nyei haih joux-joux haih zuqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo baamh mienh ganh yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv, mv hiuv duqv, mv mengh baeqc. Maaih deix yie mbuo gorngv pien gorngv piatv meih nyei waac. Ziouv aac, mv baac meih nyei Singx Lingh, meih nyei qaqv, meih zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo gorngv nyei joux-joux haih zuqc meih nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie tov meih bieqc daaih yiem jienv yie nyei hnyouv, dorh yie gorngv naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun mv deix zungv mienh muoz muangx liuz bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, yaac bun yie ganh haih ceix yie ganh nyei sienx fim, bun yie aengx maaih qaqv jiez sin daaih weic fu-sux Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo dauh dauh yietc zungv zueiz jienv yiem naaiv muangx nyei mienh, bun yie mbuo muangx yaac buangh duqv bieqc hnyouv, maiv bun haaix nyungc Saadaan orqv nyei sic. Maaih ziex nzunc yie mbuo nyei apv eix maaih Saadaan daaih gunv jienv yie mbuo nyei maengc, torngv jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi nzengc naaiv deix yietc zungv waaic sic, bun yie mbuo za'gengh duqv bieqc hnyouv meih nyei zien leiz yiem norm ziangh hoc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo haiz maaih dauh nyei waac mv guon naaic ninh lauh ninh corc corc deix maaih deix nziex muangx mv haiz mv bei oc. Aengx hnangv nor mbuo daaih juangc jienv caux jienv yie mangc gaax mv douc Ging-Sou naaiv ninh gorngv haaix nyungc oc. Aengx mbuo mangc taux naaiv, wuov Yiutai Mienh nyei jauv-louc oc. Mbuo mangc deix naaiv jiex mingh jiex mbuo gorngv Yesu yiem naaiv 9 yiemc naaiv ninh gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx nor, mbuo mangc buatc gu'nguaaic maengx wuov gorngv Yesu bieqc nzangv jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv dorn nzuonx taux ninh ganh nyei mungv. Mbuo mangc taux 9 zaang 1 yiemc wuov ninh gorngv taux nzuonx taux ninh ganh nyei mungv se mbuo mangc taux Yesu jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv dorn se yiem wuov ninh cuotv norm dorngx mingh oc, ninh nzuonx taux ninh nyei mungv fai nzuonx taux ninh nyei dorh laangz mingh liuz, nqa'haav naaic ninh aengx cuotv norm dorngx mingh, ninh aengx youh jienv mingh oc, youh jienv mingh lorz. Naaiv se ninh zoux nyei gong, Yesu zoux nyei gong ninh mingh, ninh youh jienv mingh cuotv wuov, ninh cuotv, ninh gorngv cuotv taux wuov, cuotv se benx wuov ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv dorn, nzuonx taux ninh nyei laangz. Mbuo buatc taux nzuonx taux ninh nyei laangz, ninh nzuonx taux ninh nyei laangz mingh oc. Duqv wuov ninh cuotv, ninh yiem wuov zoux gong wuov norm laangz wuov, yiem ninh wuov hlo daaih wuov norm laangz wuov. Liuz nqa'haav ninh aengx cuotv norm laangz mingh, ninh aengx cuotv mingh naaiv ga'ndiev naaiv 9 yiemc naaiv ninh gorngv cuotv wuov norm dorngx mi'aqv, gan jienv jauv mingh oc. Ninh gan jienv jauv mingh, mingh gau buatc dauh siou nzou zinh nyei mienh se mbuox heuc Matv^taai. Matv^taai liuz aeqv, ninh buatc dongh naaiv dauh Matv^taai naaiv benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Ziouv Yesu ginv daaih benx ninh nyei sai-gorx liuz, ninh fiev naaiv buonv sou, fiev mv zeiv sou naaiv oc, fiev mv buonv sou naaiv. Liuz naaiv mbuo buatc taux mv dauh mienh nyei mbuox se Ziouv Yesu lorz daaih zoux ninh nyei sai-gorx tengx ninh zoux bou. Naaiv dauh mienh naaiv se heuc Matv^taai. Ninh zueiz jienv haaix norm dorngx? Ninh zueiz sou nziou, ninh mbuo siou nzou zaamc. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo siou nzou mv zeiz hnangv ih zanc mbuo nor, mbuo ih zanc mbuo cuotv hei wuov mbuo buatc ninh mbuo siou nzou naaic, maaih deix ninh mbuo siou wuov hei zaangc nyei ndo wuov nzou-zinh naaic, mbuo buatc mbuo mangc duqv hiuv, mbuo buatc ninh mbuo mingh, mbuo mingh nor mbuo gorngv naaiv mbuo doqc naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc ninh gorngv naaic mbuo hnangv jangx mv nangc mengh baeqc nor zoux haaix nyungc siou haaix nyungc nzou. Hnangv janx gorngv nor thu thuế oc, Janx-Zei waac gorngv thu thuế wuov, ndo wuov An^gitv waac naaiv yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor heuc oc, yie weic zuqc yie mv hiuv. Liuz aqv, naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv taux Matv^taai naaiv ninh zueiz jienv wuov siou nzou nyei zaamc se ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo, yie oix gorngv deix mbuox mbuo mienh muoz, ninh mbuo siou nzou nyei ziangh hoc mv hnangv mbuo ih zanc naaiv. Jaa yie gorngv wuov, mbuo buatc cuotv hei, mbuo buatc ninh mbuo siou nzou, siou hei zaangc nyei nzou naaic oc, naaic ninh mbuo youh jienv mingh, zoqc dauh zoqc dauh nyei siou jienv mingh. Liuz aeqv, dongh mv nyungc naaiv mv dauh ndo wuov Matv^taai naaiv ninh siou deix nyungc nzou-zinh naaic ninh siou nzou naaic ninh yaac zueiz jienv wuov hnangv, zueiz jienv mienh ganh dorh daaih bun ninh oc. Hnangv wuov ndau mbuo siou mbuo nyei douz fai mbuo gorngv ndienc naaiv oc, siou naaiv ndienc naaiv nor, ninh mbuo fih hnangv nyei, ninh mbuo daaih taux yietc norm dorngx daaih, ninh mbuo zueiz jienv wuov hnangv oc, zueiz jienv wuov hnangv, haaix dauh taux haaix dauh ndo wuov poi haaix dauh bun oc. Naaiv mbuo buatc taux Matv^taai naaiv se hnangv mbuo siou douz fai siou ndienc fai siou wuom nyei, mbuo ih zanc mbuo bieqc taux tengx-fux nor mbuo maaih ziex nyungc siou oc, siou wuom siou ziex nyungc nyei liuz aeqv, dongh Matv^taai siou nyungc nzou naaiv mv zeiz nyungc. Matv^taai siou nyungc nzou naaiv ninh siou benx guoqv zaangc nyei nzou. Guoqv zaangc nyei nzou ninh siou daaih weic dorh mingh bun Lomaa hungh jaa oc. Siou daaih bun Lomaa hungh jaa liuz aeqv, ninh mbuo wuov norm ziangh hoc naaic Ziouv Yesu njiec taux baamh gen norm ziangh hoc naaic, Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo ndaangc maengx oc, ndaangc maengx wuov Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo. Liuz aeqv, Lomaa se ninh mbuo benx wuov hnangv mbuo mangc taux nor ninh mbuo benx wuov Italia wuov norm guoqv wuov oc. Ninh mbuo daaih gunv nzengc qongx dorngx oc, gunv nzengc maiv daan kungx I^saa^laa^en hnangv, ninh mbuo gunv nzengc qongx dorngx. Maaih camv norm dorngx nyei ninh mbuo gunv nzengc. Gunv jienv nor Yiutai Mienh nor mv haih ngaengc, ninh mbuo gunv jienv nor zuqc siou nzou bun naaic ninh mbuo nyei wuov hungh diex. Hnangv ih zanc mbuo gorngv Janx-Zei nyei waac ninh mbuo gorngv yietc norm guoqv. Janx-Zei waac ninh gorngv một nước wuov hai chế độ wuov nyungc wuov oc. Liuz mbuo ninh mbuo corc maaih baeqc maaih mienh ninh mbuo corc maaih ndo wuov ninh mbuo ganh nyei guoqv naaic hnangv Janx nyei waac gorngv tự trị wuov nyungc wuov. Ninh mbuo ganh gunv jienv ninh mbuo ganh nyei mv baac aengx maaih Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc siou nzou daaih weic bun naaic norm guoqv, bun norm guoqv naaic. Ninh mbuo siou nyungc nzou naaiv siou daaih weic ceix guoqv nyei guoqv zaangc nyei nzou oc, benx guoqv ceix guoqv zaangc nyei nzou. Ninh mbuo siou daaih weic ndo wuov maaih buonc dorh mingh bun naaic Lomaa hungh jaa. Liuz aeqv, ninh mbuo maiv daan naaic hnangv. Naaiv nyungc mienh yie oix gorngv taux naaiv, dangh mbuo mangc taux ga'ndiev wuov ziouc nyungc Faa^li^si mienh gorngv ninh mbuo benx mienh waaic mienh. Naaiv mbuo buatc taux Matv^taai ninh benx yietc dauh siou nzou nyei mienh. Ziouv Yesu heuc ninh daaih zoux ninh nyei sai-gorx. Liuz aeqv, ninh heuc ninh ngaengc nyei fai? Tin-Hungh zoux nyei sic heuc ninh, ninh mv ngaengc. Mbuo mangc jienv mingh oc, buatc ninh gorngv, Yesu mbuox Matv^taai, Daaih gan yie oc. Ninh hnangv nor zoux, ninh ngaengc jienv mv mingh fai? Mbuo buatc taux Matv^taai ziouc jiez sin gan jienv ninh, gan jienv Yesu mingh aqv. Mbuo buatc ninh mv ngaengc oc. Ninh mv ngaengc. Ninh ndo wuov mv gorngv, Yie zoux nyungc, yie naaiv zueiz jienv naaiv siou nzou, yie maaih yie mv zuqc zoux nyungc, meih heuc yie gan jienv meih mingh naaic kouv, yie zoux nyungc mingh, zoux mingh naaic zoux nyungc. Matv^taai jaa-ndaangc ninh haiz Ziouv Yesu zoux nyei sic. Jaa-ndaangc ninh haiz Ziouv Yesu, ndo wuov mienh gorngv taux Ziouv Yesu nyei mengh, gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc nor, ninh daaih ndo wuov hiuv duqv Ziouv Yesu zoux nyei gong. Ziouv Yesu njiec daaih se mv zeiz weic ndo wuov yiem baamh gen, zoux baamh gen nyei. Haaix dauh bieqc daaih guon jienv waac oc. Guon jienv waac oc, ndo wuov bieqc daaih lauh aqv, yie mbuo bieqc lauh. Guon jienv waac, guon jienv waac, mv duqv gorngv waac aqv, mbuo bieqc zaih nor mv duqv gorngv waac aqv. Yie daaih dangh yie mingh la'kuqv mingh dorngc Ging-Sou loh. Liuz ninh ndau wuov maiv ngaengc oc, ninh ndau wuov haiz Ziouv Yesu nor, ninh liemh zeih ziouc gan jienv Yesu mingh aqv. Gan jienv Yesu mingh, ninh hiuv duqv Yesu se benx Njoux Ziouv, ninh gan jienv Yesu mingh. Nqa'haav daaih naaic, yiem wuov 10 wuov yiemc wuov Yesu yiem Matv^taai nyei biauv nyanc hnaangx. Ninh zipv Yesu mingh ninh nyei biauv dauh Matv^taai naaiv, ninh gan Yesu mingh zoux Yesu nyei bou, gan Yesu zoux sai-gorx mv baac ninh oix zipv Yesu mingh taux ninh nyei biauv mingh. Weic haaix diuc? Mbuo hiuv duqv nyei, ninh siou nzou nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv siou zongh norm jaax lungh ndiev naaic siou nzou nyei mienh naaic, ninh mbuo siou daaih maiv zeiz kungx weic siou daaih ninh mbuo ganh bun nduov Lomaa hungh jaa fai bun hungh jaa hungh diex hnangv. Ninh mbuo siou daaih maaih deix naaic ninh mbuo siou camv jiex ndaangc mingh, siou daaih weic bun ninh mbuo ganh, weic ninh mbuo ganh. Nor Matv^taai haiz ninh benx yietc dauh wuov pienx mienh nyei nyaanh, pienx mienh nyei ga'naaiv. Liuz ninh haiz oix Ziouv Yesu mingh taux ninh nyei biauv nyanc hnaangx nor, ninh oix biux mengh taux dongh deix jauv ninh zoux nyei zuiz. Ninh hiuv duqv Yesu daaih taux nor, ninh bingx mv jienv haaix dauh. Liuz ninh zorqv, ninh caux jienv mingh taux wuov biauv, Matv^taai dorh jienv ninh mingh taux ninh mbuo biauv mingh nyanc hnaangx oc. Nyanc hnaangx wuov zanc maaih mienh camv nyei tengx nduov Lomaa hungh jaa siou nzou. Siou nzou naaic ninh mv zeiz yietc norm dorngx hnangv, ninh maaih ziex norm dorngx oc. Ziex norm saengv fai ziex norm laangz fai ziex norm hei fai ziex norm dorngx siou. Liuz m'deix mienh naaic haiz Ziouv Yesu taux naaic nor, ninh mbuo gan jienv Yesu mingh oc. Gan jienv Yesu mingh taux naaic liuz, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu yiem naaic caux jienv nduov Matv^taai, yiem ninh Matv^taai nyei biauv nor, ninh mbuo caux jienv bieqc naaic mingh caux jienv yiem naaic nyanc hnaangx oc. Yiem naaic nyanc hnaangx nor, nyanc hnaangx naaiv nduov Faa^li^si Mienh, 11 wuov yiemc mbuo buatc taux Faa^li^si Mienh gorngv, nduov buatc ziouc naaic gaax sai-gorx, Meih mbuo nyei sai-diex weic haaix diuc caux siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh nyanc hnaangx? Mbuo buatc taux naaiv deix mengh dauh waaic nyei mienh naaic, naaiv siou nzou nyei zinh nyei mienh naaic, mbuo nor, mbuo naaiv nor hnamv daaih siou taux mbuo naaic maaih deix mbuo yietc nzorng nyei. Aengx se gorngv siou haaix nyungc naaic, hnangv jiex gorngv siou ndienc nyei zinh naaic nor mbuo mv nzorng. Fai siou wuom, ninh mbuo siou nduov ninh mbuo oix mbuo yiem wuov domh mungv nyei mienh naaic ninh mbuo siou, maaih ziex nyungc siou oc. Maaih deix siou nzou, siou nduov siou wuom, siou ndienc, fai siou douz nyei zinh. M'deix suiz naaic mbuo mv nzorng weic zuqc mbuo longc, mbuo ganh longc. Liuz hnangv gorngv siou taux mv maaih nduov haaix norm dorngx, mv maaih haaix nyungc nyei jaax-zinh nor, mbuo haiz mbuo zuqc fih hnangv nyei, mbuo nzorng nyei. Mbuo mienh muonz deix naaiv maaih gox nyei oc, gox deix yiemc naaiv mbuo hiuv nyei. Yiem yie nyei ziangh hoc yaac buatc ninh mbuo siou jiex nyei oc. Yie mbuo nor yie mbuo oix zuqc bienh mingh taux ganh norm dorngx mingh bun, siou cuqv. Mbuo zoux duqv cuqv, zoux duqv jai, mbuo oix zuqc cuotv. Naaic deix naaic mbuo ganh cuotv qaqv, mbuo zoux daaih mv maaih haaix dauh nyei naaic, mbuo haiz cuotv naaic gengh haiz kouv nyei. Naaiv Yiutai Mienh cuotv nzou-zinh fai cuotv suiz bun Lomaa hungh jaa naaic hnangv nor, hnangv nor. Yie mbuo nor, yie mbuo cuotv naaic mv daan gorngv yiem naaic gu'nyuoz laangz siou daaih dapv jienv naaic guoqv laangz hnangv, yie mbuo corc tor mingh taux wuov, mbuo maaih deix yiem jiex hingv nor mbuo hiuv nyei oc, yiem wuov tor mingh taux wuov i diqc deic-bung mingh bun zinh ndaangc maengx wuov hingv nor. Nqa'haav nor siou daaih an jienv ndau laangz hnangv. Ndaangc maengx wuov zanc nor haiz nyei die mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc tor mingh taux wuov jiex i diqc wuov mingh bun janx oc. Dongh naaic nyungc nzou naaic mbuo haaix dauh yaac nzorng oc. Haiz yie mbuo, yie cuotv seix daaih nor, yie mv gaengh mingh koi wuic taux m'deix jauv mv baac haiz nyei die mbuo mingh koi wuic taux m'deix jauv haiz ninh mbuo nzaeng jaax, nzaeng jaax. Naaiv mienh yaac, naaiv yie gorngv taux nyei nyungc zeiv se oix gorngv bun mbuo bieqc hnyouv taux siou nzou nyei jauv mienh nzorng gorngv mengh dauh waaic mv joux waac. Yie Faa^li^si Mienh gorngv benx mengh dauh waaic mv joux waac. Ninh mbuo nzorng gorx siou nzou nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo siou daaih maiv daan kungx, maiv zeiz daan kungx tengx ninh mbuo ganh Yiutai Mienh hnangv, aengx dorh mingh tengx Lomaa hungh jaa. Naaic ninh mbuo gengh nzorng haic oc, weic zuqc wuov norm guoqv aengx gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo aengx siou nzou, aengx siou daaih baeqc baeqc mbuo ganh cuotv qaqv zoux daaih, ninh mbuo aengx siou dorh mingh bun. Ninh mbuo nzorng gorx mv fungc aqv. Naaiv ninh mbuo nzorng gorx mv fungc aqv. Yiutai Mienh nzorng haic m'deix jauv. Liuz aeqv, ninh mbuo siou daaih, maiv daan siou daaih ninh mbuo hnangv jiex yie gorngv nor, maiv daan siou daaih tengx ninh Lomaa hungh jaa hnangv, mv baac ninh mbuo aengx hiuv duqv, zieqv duqv gorngv maaih deix naaic nziex ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ninh mbuo siou daaih maaih deix ninh mbuo ganh dapv jienv ninh mbuo nyei la'buoqc, ninh mbuo ganh longc. Hnangv naaic nor ninh mbuo gauh fatv nzorng jiex. Ninh mbuo gorngv naaic benx mengh dauh waaic nyei mienh, siou nzou nyei mienh naaic benx mengh dauh waaic nyei mienh. Nor Ziouv Yesu maiv nqemh naaic deix mienh, naaic deix mengh dauh waaic nyei mienh. Naaiv maaih mengh dauh waaic nyei mienh camv nyei caux jienv ninh mbuo yiem naaic. Maaih ziex nyungc mienh oc, maaih deix benx maaic sin nyei mienh la'haaix. Zinh ndaangc hnoi naaic maaic sin nyei mienh fai zoux nyungc naaic buov naaic yietc zungv ninh mbuo Yiutai Mienh nor naaic ninh mbuo heuc mengh dauh waaic haic nyei mienh. Yiem mbuo naaiv Việt Nam mbuo yaac fih hnangv nyei haiz ninh mbuo gorngv, se gorngv dongh deix mienh naaic benx mengh dauh waaic nyei mienh. Naaic maaic sin nyei mienh naaic haaix dauh yaac nzorng, haaix dauh yaac gorngv naaic mengh dauh waaic nyei mienh. Liuz mv buoqv mienh naaiv yietc zungv naaiv benx mengh dauh waaic nyei mienh caux jienv Ziouv Yesu zueiz jienv naaic nyanc hnaangx. Liuz deix Faa^li^si Mienh buatc naaic, ninh mbuo mueic jieqv haic, fai ninh mbuo buatc naaic za'gengh buatc mv puix deix, weic haaix diuc gorngv benx Njoux Ziouv, weic haaix diuc gorngv benx nduov Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv nyei, benx yietc dauh Ziouv, benx yietc dauh mbuo nyei daaih njoux mbuo Yiutai Mienh, Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo oix dongh njoux lingh wuonh wuov dauh Ziouv, ninh mbuo oix njoux ninh mbuo nyei guoqv oc. Norm ziangh hoc Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo oix deix Ziouv Yesu, ninh mbuo laaic duqv Ziouv Yesu cuotv seix daaih, Ziouv Yesu benx yietc dauh hungh diex, oix njoux ninh mbuo ndutv, biaux ndutv Lomaa hungh jaa mv gunv ninh mbuo, mborqv duqv baaic Lomaa hungh jaa mingh mv bun Lomaa hungh jaa gunv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz ninh mbuo gorngv, Aav, naaic Ziouv Yesu naaic caux naaiv benx yietc dauh Ziouv niaa, mingh caux mengh dauh waaic nyei mienh, caux siou nzou nyei mienh naaic zueiz jienv naaic nyanc hnaangx naaic, zoux mv cuotv nyungc lorqc. Liuz ninh mbuo gorngv, Zoux haaix nyungc ninh mbuo zueiz meih nyei sai-diex mbuo, naaic ninh sai-gorx mbuo zoux nyungc caux deix mengh dauh waaic nyei mienh yiem naaic nyanc hnaangx? Ziouv Yesu dau ninh mbuo hnangv nor, 12 wuov yiemc wuov, Yesu haiz ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo buatc mv joux waac naaiv tengx duqv mbuo camv haic oc. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo zic duqv ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Ziouv Yesu maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh, mv nqemh mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu njoux ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv, wangc siangx nyei mienh naaic ninh mv qiemx zuqc ndie-sai zeiz nyei hnangv. Butv baengc mienh hnangv cingx daaih qiemx zuqc ndie-sai. Dongh mv deix mienh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc zuiz nyei mienh, ninh mbuo goiv hnyouv daaih njoux, bun Ziouv Yesu njoux ninh mbuo, goiv hnyouv daaih bun Ziouv Yesu longc ninh mbuo, goiv hnyouv daaih weic fu-sux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv, naaic deix mienh naaic ninh mbuo qiemx zuqc ndie zorc ninh mbuo. Ninh mbuo zoux dorngc zuiz, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc zuiz, ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh butv baengc, maaih hnoi zuqc daic, zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu nyei ndie zorc. Ziouv Yesu njoux ninh mbuo, Ziouv Yesu haih zorc duqv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo daaih lorz Yesu. Yesu gorngv hnangv nor. Mbuo mangc buatc camv nyei oc. Yiem naaiv hnangv tov nduov meih mbuo guangc zuiz bun yie gorngv joux waac. Yiem naaiv mbuo mv deix mienh muoz maaih deix mbuo buangh zuqc baengc naaiv deix wuov oc. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv joux waac naaiv yietc nyungc bun mbuo aengx buatc taux naaiv. Mbuo butv baengc nyei mienh oc, butv baengc nyei mienh mbuo haiz mienv zaux gorn, morh gorn, naanc gorn mbuo maiv lamh dorngx kaux aqv. Mbuo aengx daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu aengx haih tengx mbuo zorc longx. Ziouv Yesu aengx haih njoux mbuo, mbuo aengx duqv mbuo nyei baengc longx. Naaiv Ziouv Yesu gorngv naaiv joux waac mbuo buatc taux longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz dauh mienh naaiv, mv gunv ninh ndongc haaix butv zoih, ninh ndongc haaix benx, ndongc haaix maaih, ninh mv daix jiex mienh, ninh mv dorngc jiex haaix nyungc, mv baac ninh benx yietc dauh wuov zuiz-mienh, benx yietc dauh butv baengc nyei mienh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv gorngv mbuo butv baengc. Mbuo butv nyei baengc se yiem haaix nyungc? Mbuo nyei lingh wuonh naaic zuqc yietc liuz butv jienv baengc. Mbuo mv zoux jiex haaix nyungc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic, yiem gorn wuov zanc wuov, mbuo haiz Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou gorngv, mbuo nyei zuiz daaih yiem naaic Aa^ndam caux Haawaa wuov linh jienv taux ih zanc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz naaic, mbuo nyei zuiz daaih yiem naaic linh jienv daaih. Mv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maiv zoux jiex haaix nyungc, mv baac mbuo mouz dauh mienh, mbuo daaih maaih jienv naaic norm zuiz nyei gorn, maaih butv jienv naaic norm baengc, lingh wuonh nyei baengc. Mbuo mv daaih lorz Ziouv Yesu tengx mbuo zorc longx, mbuo daaih mv haih duqv baengc longx oc. Hnangv naaic mbuo yietc nyungc yiem seix zaangc, Yiem naaiv Austin nyei buatc hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo maaih deix mienh muoz, mbuo buangh zuqc baengc zingh, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu tengx mbuo zorc baengc. Yiem naaiv baamh gen mbuo buatc nyei, mbuo mangc jienv nyei, naaiv yaac fih hnangv nyei. Ziouv Yesu gorngv mv joux waac tengx taux meih mbuo, meih mbuo cingx daaih daaih lorz Yesu orqc. Wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, zeiz nyei haah? Mbuo mv butv baengc nyei mienh, mbuo mv zoux haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc nyei mienh, mbuo hnangv nor haih mingh lorz ndie-sai? Ndie-sai mbuo hnangv nor nduov, mbuo longx-longx deix deiv mbuo hnangv nor deix haih, ndie-sai hnangv nor deix daaih zaah mbuo nyei baengc, gorngv mbuo maaih baengc fai mv maaih. Ziouv Yesu gorngv naaiv, mv deix nduov siou nzou zinh nyei mienh, caux mv deix mengh dauh waaic nyei mienh, ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo qiemx zuqc ndie zorc, ninh mbuo cingx daaih daaih lorz yie. Yie benx yietc dauh ndie-sai. Yie benx ndie tengx meih mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx kaux yie, goiv hnyouv daaih zoux longx. Ninh jiem naaiv mingh, ninh mbuo mv mingh nduov siou meih mbuo nyei nzou, siou daaih weic bun meih mbuo nzorng ninh mbuo. Ninh mbuo oix daaih gan yie, daaih weic fu-sux yie, gan jienv yie mingh, bun yie dorh ninh mbuo benx kuv mienh. Maiv daan hnangv, dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv ndutv zuiz nyei naanc zingh, zuiz nyei hoic ninh mbuo nyei sin butv baengc, ninh mbuo nyei sin zaangc duqv longx, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv longx daaih. Hnangv naaic nor, liuz nduov 13 yiemc wuov, meih mbuo mingh hoqc naaiv joux Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz maah! Ging-Sou gorngv, Yie oix mienh maaih hnyouv korv-lienh mienh, maiv zeiz oix mienh dorh saeng-kuv daaih ziec yie. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu maaih hnyouv korv-lienh taux mienh waaic mienh. Ninh maiv nqemh haaix dauh. Yiem naaiv ih hnoi meih mbuo haiz liuz mv douc Ging-Sou nyei waac, njang hnoi yie bungx cuotv naaiv YouTube fai Facebook, meih mbuo haaix dauh haiz liuz yaac fih hnangv nyei, dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, meih mbuo gaanv gaanv jienv goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mv nqemh mbuo butv baengc. Ziouv Tin-Hungh mv nqemh mbuo zuiz-mienh. Mv gunv mbuo daix jiex mienh, mbuo zoux jiex zuiz ndongc haaix hlo, ninh zoux zaqc fei pienx mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, Ziouv Yesu ninh maiv nqemh meih mbuo. Da'faanh meih mbuo goiv hnyouv daaih sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv nduov wuov Ziouv Yesu guangc nzengc meih mbuo dongh mbuo zoux jiex daaih wuov deix zuiz. Yiem naaiv mingh meih sienx liuz Ziouv Yesu, meih maiv dungx zoux jienv mingh wuov douc aqv. Liuz Ziouv Yesu njoux meih cuotv taux setv mueiz wuov hnoi, meih duqv Ziouv Yesu benx Yesu nyei naamh nyouz yietc liuz caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, maiv zuqc dingc zuiz. Se gorngv meih mv sienx, meih butv jienv baengc, fai meih benx kuv mienh, butv zoih mienh, mienh longx mienh, meih zoux jien zoux fouv, meih ndongc haaix benx, mv baac taux setv mueiz wuov hnoi, Ziouv Yesu gorngv meih benx, meih butv jienv baengc nyei, meih benx zuiz-mienh, maiv haaix dauh njoux duqv meih aqv. Mbuo buatc Ging-Sou maaih camv norm dorngx Ziouv Yesu gorngv taux gorngv yiem wuov 10 dauh sieqv dorn nyei waac-beiv wuov oc. Se gorngv ninh mbuo maiv mbenc youh mv mbenc dang, naaic se nyungc zeiv gorngv taux oc, mv mbenc youh mv mbenc dang, mbenc jienv dang nyei mv maaih youh dapv wuov deix, mingh taux wuov ngaengv gaengh, Siang-laangh aah! Koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Ziouv Yesu gorngv ninh mv hiuv, mv hiuv duqv meih mbuo oc, weic zuqc mbuo maiv sienx ninh. Mbuo laaic duqv mbuo mv maaih zuiz, mv baamz jiex zuiz, mv dorngc jiex zuiz. Mbuo mouz dauh naaiv dauh dauh benx maaih jiex zuiz nyei. Ih hnoi dorh daaih longc yiem mv douc Ging-Sou, yie gorngv taux se benx naaiv norm ziangh naaiv deix Ging-Sou se gorngv taux, yie gorngv waac se yie ganh gorngv taux kuinx meih mbuo sienx daaih lorz Ziouv Yesu, sienx Yesu nyei jauv. Liuz ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem mv douc Ging-Sou nor, mbuo buatc taux ninh nyei maaih buo nyungc jauv tengx mbuo oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux Ziouv Yesu heuc meih mbuo daaih sienx ninh nyei ziangh hoc, meih mbuo benx haaix nyungc mienh? Siou nzou nyei mienh fai zoux haaix nyungc? Mbuo mv zeiz siou nzou nyei mienh, mv baac mbuo benx yietc dauh zuiz-mienh, mbuo zuqc daic nyei mienh, zuqc dingc zuiz nyei mienh. Liuz Ziouv Yesu heuc mbuo daaih, mbuo daaih yietc zungv sienx kaux Yesu mi'aqv. Mbuo duqv Ziouv Yesu maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Mbuo maaih zuiz buangv nzengc mv baac Ziouv Yesu mv nqemh mbuo. Mbuo da'yietv nyungc mbuo duqv daaih, mbuo duqv Ziouv Yesu njoux mbuo cuotv daaih. Da'nyeic, Ziouv Yesu heuc mbuo mingh zoux haaix nyungc? Mbuo tuix zingh oc. Maaih ziangh hoc Ziouv Yesu heuc mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Maaih ziangh hoc Ziouv Yesu heuc mbuo fu-sux ninh, zoux ninh nyei gong, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem mbuo nyei laangz zaangc, mbuo dorh mienh muoz ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo maiv dungx ngaengc hnyouv. Hnangv Matv^taai nor, Ziouv Yesu heuc ninh ziouc jiez sin gan jienv mingh, siou nzou duqv zinh camv, zaam-zaam nyei, butv zoih. Ninh mbuo siou nzou nyei mienh butv zoih. Yiem Yiutai Mienh naaic mbuo sienx gorngv ninh mbuo siou daaih maaih deix ninh mbuo dapv ninh mbuo nyei lambuoqc nor, ninh mbuo daaih butv zoih, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv. Liuz aeqv, mienh nzorng ninh mbuo oc. Gorngv naaic siou nzou nyei mienh naaic, siou daaih maaih buonc weic ninh mbuo ganh naaic, mbuo nzorng gorx oix daic aqv, ninh mbuo nzorng gorx oix daic aqv. Hnangv naaic nor, liuz aeqv, mbuo dongh Ziouv Yesu heuc nyei ziangh hoc, ninh maiv ngaengc jienv gorngv, O, yie siou nzou duqv nyaanh camv niaa, yiem nyei seix zaangc naaiv yie mv nzauh nyanc, mv nzauh nyanc, mv nzauh hopv niaa. Ziouv ninh, Matv^taai mv hnangv nor heuc, mv hnangv nor ngaengc. Mbuo yaac sienx kaux Yesu daaih, Yesu heuc mbuo fu-sux ninh nyei gong, zoux ninh nyei gong, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maiv dungx ngaengc. Oc, da'nyeic nyungc bun mbuo taux Ziouv Yesu heuc mbuo cuotv daaih, njoux mbuo cuotv daaih, mbuo maiv dungx ngaengc ninh. Hnangv Matv^taai nor, oc, haaix zanc Ziouv Yesu bun qangx mbuo, haaix zanc Ziouv Yesu heuc mbuo zoux ninh nyei gong, yiem jiu-baang maaih deix heuc mbuo dorh nzung, heuc mbuo ceng, dorh nzung ceng, caux ninh mbuo ceng Ziouv. Maaih deix heuc mbuo dorh Ging-Sou nyei waac, fai maaih deix heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo haih nyei naaic mbuo mv dungx nduov wuov ngaengc jienv gorngv yie mv haih. Mv dungx ngaengc jienv gorngv yie mv haih, dongh mv joux waac naaiv. Mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc Matv^taai Ziouv Yesu heuc mbuo, buatc taux Ziouv Yesu heuc ninh, ninh mv ngaengc. Hnangv naaic mbuo ziouc fih hnangv nyei, mbuo maiv dungx ngaengc jienv, weic zuqc Ziouv Yesu heuc mbuo cuotv daaih. Liuz nduov wuov da'nyeic da'faam nyungc, mbuo buatc taux Ziouv Yesu maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ninh mv nqemh mbuo haaix dauh mienh waaic mienh. Mbuo benx butv baengc nyei mienh. Mbuo haih jei gorngv nor benx daix mienh nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, ndongc haaix hlo nyei mienh. Ziouv Yesu maiv nqemh mbuo haaix dauh. Mv gunv mbuo haaix dauh zoux zuiz ndongc haaix hlo, dongh meih mv gaengh sienx Yesu wuov zanc, ih zanc meih maiv dungx gorngv, Yie daix mienh camv haic, nziex yie sienx Yesu, Yesu mv njoux yie, Yesu mv guangc nyei zuiz. Mv dungx hnangv nor hnamv. Meih oix zuqc goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Meih sienx kaux Yesu, Yesu guangc nzengc dongh deix zuiz. Yesu oix njoux meih, weic zuqc Yesu gorngv yiem naaiv 12 yiemc, Wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh hnangv cingx daaih qiemx zuqc ndie-sai. Oc, mv joux waac za'gengh tengx duqv mbuo camv haic. Mbuo maaih zuiz mbuo cingx daaih daaih lorz Yesu. Mv maaih zuiz mbuo mv haaix dauh, mbuo funx haaix dauh gorngv mbuo mv maaih zuiz, wuov dauh mbuo buatc taux ninh mbuo haih lorz Yesu nyei fai? Mv haih lorz Yesu. Ninh mbuo daanh Yesu, ki Yesu hnangv. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo oix zuqc daaih lorz Yesu nyei. Dauh dauh maiv zeiz mv maaih zuiz, dauh dauh maaih zuiz nzengc, weic zuqc mbuo yiem mbuo nyei ong-taaix gux-taaix m'daaih dorngc zuiz taux ih zanc. Mbuo mv hiuv, mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv maaih zuiz. Zien-zien mbuo mouz dauh mienh zungv maaih zuiz nzengc. Hnangv naaiv mbuo gengh a'hneiv haic duqv Ziouv Yesu maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh, mv nqemh mbuo maaih zuiz ndongc haaix hlo, Ziouv Yesu yaac haih njoux mbuo. Mv gunv mbuo butv baengc mbai waaic mi'aqv, Ziouv Yesu yaac a'hneiv nyei njoux mbuo. Oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou yie duqv dorh mbuo doqc yiem mv kang Ging-Sou njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.